Lamshogo no nakjotono no haino hai ani Sheli daily vlog family o ke khakhayo no jotono kaham koreng tongbai na hane amo kaham koreng na tongo haike norok nugui mankha na yango bwskango achukjaknai kwtal kwtal swnamjak omo hwnkha hinkhe womens group rok swnamui nai girjao yapharmani naithokana belai kheno noto achukjak bai keha no comment khai sani. Haike nok bai tini haino hai fungo malai ukha hingke tini hingka hingke ang showroom o sokpaijak ke norok yang kwbangma bairao gari nukkhana obo hingke tini joto mane ipu rok tei brezza rok jotono gari kwtal stock hapaibamani puja ni swkang bwlana hingke gari hapaibai khe abono hingka hingke tabuk puja ni dhamaka offer oi tongo hingka hingke abono o video do tabuk kisa late wngjak do omo sokpaimani balokjak. Haike ang tini kaisa gari delivery rei tongo obo hingka hingke Bolero Sigma Petrol ke kakasong no bo hambai ani yang gari nama bagui. Haike tini hingke teisa haino hai chwng yang borka tholo thana hane ongkholai customer ni nogo agreement khaina hainai hingke tabuk thangui tongmani no abose ano showroom ni ma'am call khairika ano kisa showroom o phaikhe kam nango hinui tei plus ni meeting bo tongpho hingka hingke aboni bagui ang ma thanglia phirogui ma phaikhe ta. Haike ang norok no samani ang thanai tongmasa ma thanglia showroom o ma phaikhe meeting hinai tingjagui hingke ang o meeting o tamo tini Mankha abo norok no ang phunukgana norok nai tongdi ang bai baksa choya saka ani video no norok ang bai kwrwngui tongo sawai mane ang tini tamo Mankha tei meeting o ang tini mane bwtui tamo jinis mankha ang norok no phunuknai norok bai share khainai tabuk hingka hingke hor wngui tongkha hingka hingke gari delivery rei tongo ang mwnai song no borok ani yang iko nakha abogui borok no bo belai kheno hambai maro ang borok ano ang je YouTube o video romani bisingtwi ano contact khainai ang bai kwrwngui ani yang tei borok gari nakha aboni bagui moi bai mwnai no norok no hambai maro ang belai belai khe hambai. Baba hairok feedback mane baba hairok bebo dara nang ni borok just pana norong staff rong paini tang kia juga tu khai do hambai dara Tini ni delivery abo gari ready khajak mo. Nó có mà thay anh được coi chọn á nó có mà thay anh coi chọn mà ta bố ta bay chọn có hồi nhà ta sừng nó có mà thay lại nghe bao nào là xin chọn muốn giá là xin đi phải đi phải bây giờ puja ni dhamaka offer gari pai phải bây giờ joto no Pallavi Motors đi hai karo ấy nó bị sao vậy anh YouTube này bao nhiêu đó anh YouTube này bao nhiêu anh YouTube muốn Sheli daily vlog này bao nhiêu subscribe aja ke kayak apa nih Sheli daily vlog orang jika nana itu tuh mak kawan YouTube kan thane foto vlog deh dapat kali pakai vlog aku thane aku kali pakai vlog aku nah, dikali. Mani. Congratulations, Tara.
Haike sini timni tini tinta delivery gana tini belai horwong laikya tabuk baji tongo horni noita hanganga tini जों 10 तरकसे बाजियावनो तानि हिमाखते काइसे delivery dis tongo abuni bagai hingangke जों mohai puja time roko hingangke onek len layo tei onek busy bo onglayo haike tabuk hingangke ko dara toponi delivery khlai tonglayo tabuk ke cake rok chai tonglayo ta जों jotono haike tabuk haino hai ta kaisa delivery ri tonglayo hingke omo hingke eco 5 seater AC CNG hingke yang dara songke to gari rok check khai ro hori tongo tamni bagai hingka kono problem rok phano sogoi naisi hinai gari rok check khaya koi ro hori tongo da hingke omo no sini last delivery tini ni hingke omo pai hingke chingno thanglai sinai ke tini ore late bung suko bramsiko hor hingka tabuk sara 9 ta baji tongo hingke abono tabuk no ko thangai se ayang chini bwskango musical meet tongo 5-6 tariko aboni bagai rehearsal khainani bagai po ano call khai donglai he youth school brok abono mo pai hingke chingno thanglai sinai amgo thanglai di dara basai Hey guys, noro jotono no lam shogo ani Sheli daily vlog family wo engke khakhayo no jotono kaham krung tongbai na hanai angbo kaham krung no tongo engke tabu hingge to baji tongo fungni 10 ta hangkangke tini nongni bagai ang tamo video ti heka norok nugu makana heda norok no tamo phunungna hane ang ti heka norok ani thumbnail tei title logonyo soi mankana kangke finally asuk din ang kosto khaimani yagulo norok ano asuk support khaine osujaro tubukha kangke nongni support mane ang osujorok sopai ke abon bagai norok na ang puila hambai maru norok jotono no ani subscriber rok no ani family rok no norok ano asujaro asuk support khai tongma bagai kangke abono norok ni hamjama norok ni support bai ang tini oro sopai ke kangke abono norok no phunungna hanani ang o video no ti heka ke finally ani Google Adsense sopai kya ke abono norok no belai ke hambai maro ang o Google Adsense ni bagai ang tamo asu kosto khaikya bang simino saimano ke no ton saimano ang thanai 2023 ni ang February maso ang YouTube hapani ke finally ani Google Adsense pin sopai kya abon norok na ang hambai maro norok ano asuk din support khai tonga bagai tei ano hamjak mari tonga bagai abono tabuk ang kisa success na lama thangai tongo abon bagai norok na ang pai phlai hambai maro thank you so much ani family ani YouTube family norok ano hake mang support khai tongdi tei norok ano tabuk bwskango bahage no logiri tongdi to hambai tono ke abono ang mia duty thangmani yagulo ang customer ni no thanai tongmani no afuro agreement khainani hine finance bai afurna ani showroom ni an madam khorok sa no call khai sawo nang tini showroom ayang ta thangsi tini tini showroom meeting o kam tongon chongke ang kono an sugi mali ang kutukjang na bagai sa meeting o ring khana ni tonguta ke abono ang da ko je kono sitang khanai do madam sinung ke ba chini je GM sir ringong ke thanga meeting o thangmani yagulo norok tamong khanong no sai khanaro no जों sini timni sini khumulwng timni hingkake khorok tham dara santo dara topon tei ang tei sini je khumulwng showroom ni sini je TL sung 4 jona gate plastic kaisa showroom timni bai bonasri sung 5 jona September ni highest booking te highest retail ni se sungno price kaisa ribo iko norok nugui mankana gangke o price no rina bagai se madam song amse ke kirima sinja ke call khai ring khang ke angke pula kirima ni ke abono ko ang September ni highest booking te highest retail ni price manka abo norok jotono na hambai maro te plus ano thanyo hayang no sawa ani thani je gari painai rok norok jotono no hambai ano asuk lip ngai norok ani thani gari nama bagai tei norok bwskango jara gari mohai Maruti Suzuki ni nana hini wansukui tongnai rok phaidi ang bai kwrwngdi ang norok ni bagai je chubai mansak chubanai haken rok nugui mankhana ang tam mankha gangke abono mia
29 September ani bagai belai kheno khushi ni din tangma kaisa hanga ke ani YouTube ni Adsense sokpai kya te kaisa hanga ke ani job ang je tabu job khai tong mani private job ora ang September maso highest booking te highest retail money kaisa price Mankha chini je manager ni trop te abono norok jotono na hambai ani YouTube family te ani ano bisa sangai je gari ani thani painai rok norok jotono nang pai fly hambai maro thank you so much te biskango bana hakena support khai tong di tata